cyfathrebu, boundaries, a wedyn STI checks. Mae Ruenig ydw I, a dyma Ishe Gwybod rhywun sy'n polyamorous. Tri. Oes na wahanol fathau o berthnasau poly? Oes. Fel mae gwahanol fathau o perthnasau anyway, beth mae hwnna'n meddwl I pob un ohonyn nhw yn unigryw iawn. Rhan fwyaf o'r pobl dwi wedi cwrdd â, maen nhw yr un math o polyamory. Maen nhw just fel gyda pobl gwahanol. Just ddim lot fawr o cysylltiad rhwng pobl mewn perthynas gyda. A mae hwnna'n eitha iach. 8. Pa darn o cyngor bydde ti'n rhoi I rywun sydd eisiau trial byw bywyd polyamorous? Wedyn ni, os ych chi mewn perthynas yn barod, mae rhaid I chi cael y sgwrs gyda'r person ych chi mewn perthynas gyda. Paid gadael eich cariad just achos ych chi moyn wneud hwn. Dyw hwnna ddim yn agwedd iach I dod mewn I polyamory. Mae'n really pwysig I cael dealltwriaeth dda iawn o pethau fel boundaries. 5. Yw pethau yn gallu mynd yn gymleth ar adegau o fewn perthnasau poly? Ydyn, mae'n mwy cymleth weithiau na perthnasau monogamous. Mae da chi teimladau'r person yma, teimladau'r person yma a'ch teimladau chi. Chi'n neud camgymeriad gyda'r un person. Mae'n eitha tebygol I chi'n mynd I wneud yr un camgymeriad gyda'r person yma. 40. Beth fydde'n digwydd os bydde dy partner eisiau I chi fod yn monogamous? Mae'n dibynnu ar y person, felly rwy fi mewn perthynas monogamous ar hyn o bryd. Mae hwnna'n dewis dwi wedi wneud achos dwi'n caru'r person yma. Dwi'n moyn nhw mwy na dwi'n moyn bod yn polyamorous. Wydd e'n really clear am sut bydde fe'n teimlo am fi'n cael perthnasau gyda pobl arall a sut bydde fe ddim moyn cael perthnasau gyda pobl arall. Mae really eisiau bod yn onest I fewn I pob perthynas. 6. Beth sy'n digwydd yn meetups polyamorous? Wel, y rhai dwi wedi mynd I ni'n siarad am Doctor Who a Star Trek, a dyma fe. Rhan fwyaf o'r amser ni just yn adeiladu rwydwaith, a hefyd gwneud ein hunan teimlo'n normal a cael sgwrs my boyfriend and his wife. Mae'n rhoi lle I chi I bod yn eich hunan heb cuddio fe, a mae'n really helpu just teimlo'n normal, just yn amazing. Hala digon o amser yn teimlo fel y weirdo yn pob stafell. Mae'n neis I teimlo fel person normal. Weithiau, yeah. Ambell waith mae'n really good I teimlo fel y weirdo. Bet you didn't know what I was doing on the weekend. Your mum and your dad, sorry. 7. Yw dy deulu a ffrindiau yn gefnogol o dy ddewis I fod yn poly? Sa'i byth I cael sgwrs am bod yn poly gyda'n nheulu. Oedd e'n digon anodd iddyn nhw derbyn y ffaith fy mod i'n bisexual. Mae gen I aelodau o'r teulu sy'n traws, felly dwi just ddim yn mynd I cael y sgwrs gyda nhw, ond os mae'n really pwysig, ond mae rhan fwyaf o'n ffrindiau yn eu hunan yn polyamorous. 9. Beth yw'r 3 peth pwysicaf I wneud perthynas poly I weithio? Cyfathrebu a honesty, boundaries yw'r ail un, a wedyn STI checks. Mae rhaid I chi bod yn checo'ch hunan a gwisgo protection. Boundaries, honesty, STI checks.